Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga kita diberikan kesehatan, amin. Nah, kalau kita sehat, kita semangat untuk bekerja dan kegiatan kita masing-masing. Nah, ketemu lagi dengan channel Bang Jack Sederhana, teman-teman. Nah, jadi selesainya mari sana tadi, ini lanjut lagi untuk membuat jalan. Nah, jadi buat jalannya pinggiran sawit. Tuh, ini membuah hutan, teman-teman. Nah, di sana ada buah kayu. Tuh, yang sudah video kita tuh. Ini ada satu lagi batang kayunya. Tuh, buah kayu. Nah, sini. Tuh, akan nembang lagi. Tuh. Saya nggak berani di atas alat, teman-teman. Dikenakan nanti tidak hanya cuma patah. Tuh. Tumbang sendiri. Tumbang. Tuh, cara memotong kayu, teman-teman. Kayu ini ada buahnya. Ada buahnya. Tuh, buah kayu ini. Kayunya, teman-teman. Ini buah kayu hutan.
Nokel tunggul. Kalau membuat jalan di tengah hutan, teman-teman, harus ngangkat kayu besar. Memotong, teman-teman. Cara memotong kayu, batangnya dipijak lalu ditarik ujungnya. Nyangkut. Oh, narik kayu, teman-teman. Oh.
tanahnya biar padat. Jalannya sampai ke ujung sana. Nah, jadi jalannya sudah selesai. Sambung nanti videonya. Nah, ini sudah selesai jalannya, teman-teman. Ini pendek jalannya tuh. Jadi sekarang akan menyeberang lawa-lawa. Cari biting dulu. Nah, oke teman-teman, jadi jalannya sudah selesai. Alhamdulillah, ini jalan orang, teman-teman. Nah, sekarang tuh alatnya akan nyabrang ke sana, teman-teman. Nyabrang di rawa-rawa yang kita hampir tenggelam tadi. Jadi kita lanjut untuk menyeberang ke sana.